Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Tadi sore itu sebenarnya sudah buka puasa. Nah, ini malam-malam masih belum maem, belum ada lauk. Paksa membuat mie. Mampu putri nih Gus. Rene ya, Rene. Ya, plus. Nah, Rene, nah, Rene. Ayo Rene. Tadi kucingnya kakak dari main di luar. Nah, ini sudah airnya sudah saya nyalakan. Ini tapi sekarang ini goreng Aceh. Ini goreng yang paling enak. Tapi sekarang saya mengurangi bumbu pedas. Kenapa pedas itu rasanya? Oh, pedasnya baik ya, enggak apa-apa nih. Mengurangi yang pedas-pedas. Tunggu langit. Sementara menunggu bayunya umuk, ini saya tuang dulu. Sekarang sudah enakan, sudah doyan nasi. Kalau kemarin kan flu, pilek, batuk, pusing 2 mingguan. Ya, oke. Bumbunya saya nyemak bumbunya deh. Wow. Panas. Sementara nunggu itu, saya siapkan bumbunya. Apa pakai musik ya? Saya tak boleh. Ketannya di kayak sini.
Jadi puasa ini sekarang belum pernah beli es. Oh iya, kemarin kan saya kalau buka puasa kan pakai wedang tape. Terus saya salah, soalnya perut masih kosong. Terus buat wedang tape ternyata di perut bikin masalah, selemet-selemet perutnya. Mungkin kalau minum wedang tape itu habis makan mungkin tidak apa-apa. Nah itu kan pertama belum makan terus minum dulu, minum wedang tapenya itu tadi di perut suloyo. Sekarang nggak buat wedang tape lagi, tapi buat wedang cincau, terus wedang bliwah. Ini saya puasa ini udah lebih kurusan sedikit. Kalau badan sudah sehat, tinggal terkadang batuk sedikit. Kalau puasa ini saya lebih mungkin juga menguruskan badan ya. Sebelumnya pakai baju ini rada sesak, sekarang rada longgar. Udah mantap. Satu bungkus sedikit banget. Caru nggak 100 ki tuh rotok pedes ki. Coba pakai nasi. Nah.
Ini saya pakai nasi. Biar wareg. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas. Sekarang saya juga mau berusaha mengurangi pedas. Mie, tapi makannya pakai nasi. Enak mie Aceh. Mie goreng yang paling enak itu mie Aceh. Soalnya tadi buka puasa, tadi sebenarnya sudah banyak nasinya, tapi ini malam-malam pengen. Udah, ini saya habiskan nanti. Saya akhiri cukup sekian. Terima kasih bagi yang sudah menonton. Saya doakan semoga sehat selalu dan sukses. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Mak.